boys to ask you to take a step off the line, please. Felly dyna mi, rownd efynol, blwyddyn naw, o'r Eglwys Newydd, yn erbyn Garth Olwg. Y bêl yn nwylo'r Eglwys Newydd. A'r cic ymell yn yr ail yn gwyneb chwaraewyr Garth Olwg. Cylfa nawr. Torri'r Eglwys Newydd yn y glas, a Garth Olwg yn y glas tywyll a glas golau. Clyfrau gynnar nawr i'r Eglwys Newydd. Cic lawr y cae a chwrs. Yw'r cais cyntaf y gêm yn mynd i dod i'r Eglwys Newydd. Ydy wir. Y dechreuad perffaith yn y ffeinal i'r Eglwys Newydd. Ond y trosiad ddim yn mynd dros trwy yma. A y sgôr yn aros 5-0 i'r Eglwys Newydd. Felly lan mae hwn yn mynd. Yn uchel, y cwrs yn dod. Ond tam y bach i bell, mewn i ail ar 20. Garth Olwg, beth gall Garth Olwg gwneud fan hyn nawr? Ar ôl mynd lawr, mor gynnar yn y gêm. Bwmpo'r coesau mae'n gwneud. Cymryd 2 i daclo. Edrych y chwyth, edrych i dde. Dde maen nhw am mynd. Unwaith eto, mynd lan at y llinell hanner. Mantes yn cael ei chwarae gan y dyfarnwr. Dwylo da. Gan Garth Olwg. A yw e mewn yn y corner nawr. Tackle dda fyna. Ond am dacl a hanner gan yr Eglwys Newydd. Dyfarnwr ddim yn apus, dweud bod cam sefyll. Felly, kick-os i Garth Olwg fydd i. Beth yw'r penderfyniad? Oes gwagle yna. Wedi cael ei daclo 5 munud o'r 5 metr o'r llinell gais. O sawl Lledaenu bêl mae'r niferoedd fan hyn. Cais cyntaf y gêm i Garth Olwg. A cais da, gorffeniad dda. And yn ôl a Garth Olwg. Nôl mewn i'r gêm yn gyfartal. A'r trosiad i'w ddilyn. Y trosiad yn un llwyddiannus. Felly, Garth Olwg nawr ar y blaen o 7 pwynt i 5. Outstanding, boys. Outstanding. Left, tap a little bit soft, boys. It's nothing. Being hung, Jan. Try and keep them more guarded. Left, little softer. Felly Garth Olwg sy'n awr i ddechrau pethau yma nawr. Dwylo da. Ond dim trwyn. Y pêl wedi mynd nôl. Y pwysau yn cael ei roi dros y bêl. Mae Garth Olwg yn gwneud cast. Wedi ennill y bêl yn ardal y dacl. Ond y bêl wedi mynd dros yr eslys. Felly cyfle nawr i'r Eglwys Newydd. Nid y pas orau. Ond y bêl dal yn fyw.
Ond y dyfarnwr yn dod nôl i'r sgrym. Bale wedi mynd mlaen. Felly cyfle i Garth Olwg. Yn ail yr 20. Yr Eglwys Newydd. Bale yn cael ei roi mewn i'r sgrym. Syth allan. Ond y dyfarnwr yn arafu'r gêm fan hyn. Felly unwaith eto, cyfle nawr. Ac ochr gamu gwych. Cais i Garth Olwg dan y pist. Sgiliau gwych unigol fan'na. Gan yr 10, ochr gamu. A dim gobeith o'i daclo. Y trosiad yn llwyddiannus, felly Garth Olwg 14, yr Eglwys Newydd 5. No one will like put their arm up saying 50! Bale yn cael ei gasglu gan yr Eglwys Newydd. Felly mae cyfle fan hyn nawr ar yr ochr dywyll. Os gan e'r goesefin yr oll ffordd. Ond na, cais fydd i'r Eglwys Newydd. Cefnogaeth da fan'na. Ac yn croesi'r llinell i roi yr Eglwys Newydd nôl yn y gêm. 4 pwynt tu ôl Garth Olwg efo trosiad i ddod. Ond na, wedi methu. Ddim yn hapus efo'r cefnogwyr fyna. Felly lawr ar ochr dde tro yma. Wedi mynd am y pellter. Felly rhoi digon amser, ond y pas yn slac fyna. Eglwys Newydd yn rhoi'r pwysau ymlaen nawr ar Garth Olwg. Edrych i fynd rownd ar ochr dywyll. Tackle dda fyna, ond dadlwyth. Dadlwytho gwych. Chwilio am y pêl cyflym yna bob tro. A oes amser i Garth Olwg cael un sgôr arall cyn y hanner. Ddiffyn da fan hyn gan yr Eglwys Newydd. Ddim yn rhoi unrhyw cyfle i Garth Olwg. Ddim yn ollol siŵr beth maen nhw moyn gwneud. Tackle galed mewn fyna. Ond efe hwn nawr i'r cyfle. Yr holl waith o basio yn y cefn. Ond y dathlu cyn i dyn nhw mynd dros y llinell. Garth Olwg yn sgorio trydydd cais y gêm. A trosiad yn llwyddiannus, felly sgôr ar y hanner. Garth Olwg 21, yr Eglwys Newydd 10.
Felly 7 munud ar ôl yn y gêm derfynol yma, y cwpan rhwng blwyddyn 9. Ysgol Garth Olwg 21 pwynt I 10 ar y blaen yn erbyn yr eglwys newydd. Ond angen i'r eglwys newydd ail gymryd y gic yma. Mynd am y pellter, cwrso gwych, tackle dda, ond wedi medru dod allan o'r dackle fyna. Dros y bêl, mae 2 chwaraewr eglwys newydd yn gwneud, ond na. Lledi bêl nawr, cyfle o Sam gael y bêl yn y dwylo. Mae cyfle fan hyn I Garth Olwg. Ochr Gami, heibo 1, heibo 2. Neb ond am dackle. Y dyfarnwr wedi roi'r bêl I eglwys newydd am dackle galed. Cyfle nawr i'r eglwys newydd I ddod nôl yn y gêm. Angen 2 gais arnyd. Kick osp am ddod ffordd yr eglwys newydd. Ochr Gami 1. Wedi efo 2. Darlwytho Pert unwaith eto. A yw yr eglwys newydd mewn yn y cornel. Ydyn wir, ond... Oedd y ci. Bron a sarni bethau fanna I'r eglwys newydd. Ond oedd o dim byd am stopio y cais hynna ddigwydd. Ymdrech dda gyda trosiad, ond na, wedi methu, felly dal 6 pwynt yn y gêm yma. Cymryd amser I ddechrau, moyn y cic fôn yn berffaith. Cic dda, ond ochr Gami gwych fyna. Heibo 2 dyn.
A pas dda fyna, cyfle nawr. Chwilio am y gap. A mae Garth Olwg mewn. Am cais arall o dan y pist. A dyna'r gêm yna. Pwy a wyr. Ond fydd yn help enfawr. Ac os mae'r cic trosiad ma yn mynd drosto nawr. Bydd Garth Olwg 13 pwynt ar y blaen. Angen 2 trosgais ar yr Eglwys Newydd os am ennill y gêm yma. Felly rhif 20 Garth Olwg efo'r cic. Wedi ennill y bêl mae'r Eglwys Newydd, felly nawr y cyfle. A sgynna'r goesefin yr oll ffordd. Wedi mynd ar yr ochr allan. Edrych i fynd o dan y pist i wneud y cic rwyddach. A mae'r gêm dal yn mynd mlaen. A oes cyfle arall i'r Eglwys Newydd i fynd am y fuddugoliaeth ar ôl y trosiad yma, neu ydy ddi rhy hwyr? Penalty. Ddim yn hollol siŵr o saith y cic yna dros. Felly 8 pwynt yn ddi ar y foment. Tackle dda. Gwrthrycio hyd yn oed yn well, ond y bêl dal yn nwylo yr Eglwys Newydd. Clerio allan. Y bêl yn rhydd. Wedi mynd mlaen o ddwylo. Felly fe fydd yn sgrym i'r Eglwys Newydd. Lloyd out o'i shoulder. Why should we be made? Step inside. Hey, you can't. How do you know? Bêl yn cael ei roi fewn nawr. Un clyfle arall i'r Eglwys Newydd. Traed gwych. Wedi mynd heibio 2, 3 ac o dan y pist. Just in. No backhand, next up. Felly cic o flaen y pist nawr. Y cic yn llwyddiannus. Felly yr ail ddechrau nawr. Dal amser i fynd yn y gêm. Cic lawr y cae ond y syth allan. Garth Olwg nawr yn mynd am y cais. Wedi cael canhad. Oedd cic trosiad cyn yr un diwetha. Wedi mynd drosto, felly yr Eglwys Newydd sydd ar y blaen o 29 pwynt i 28. Un cyfle arall
i Garth Olwg. Y gwrthrycio yn ceisio roi'r chwinipan. Efe hwn yw'r cyfle ola. Rhif 8, mynd ar y tu allan, y dal 8. A'r cais yn ei ddod. Dyna ni. Y cais sy'n mynd i curo'r cwpan i Ysgol Garth Olwg. Ac am gais. Dyw'r gêm ddim drosto eto. Ond mae'r dathliadau ar fin ddechrau i Ysgol Garth Olwg. Ond llydan mae'n mynd, ond oes dim gwaniaeth. Dyna ni. Pencampwyr Cwpan blwyddyn 9.